Facebook ah UPC hna he ca kan i leh cuahmah lio caan zong si i cheukhat hna khuaruahhar bak si. Cu ruangah cun ah Paul zong nih a hman ko hi ka ti i Facebook zong ah ka hman pah i hrut hlah u na ka ti. Cucaah cun Paul nih zei ruangah dah aw Galati mihrut hna ti biafang tiang kha a hman kan ti ahcun thawngṭha bia deu hmang i hlen an simi kha poi a ti tuk hringhran caah kha bantuk biafang kha a hman i cuticun dal linak kan kal tikah khan zeidah a si ti ahcun nawlbia timi le zaangfahnak timi hi theihfian khawhnak hnga Abraham fapa pahnih pakhat deuh cu Ishmael mah khakha an sal a salnu Hagar sinin a ngeihmi fa a si. Cun pakhat deuh cu Isak a si i mah khakha phungning tein a ṭhitmi Sarah fanu si. Cuticun Kha nu pahnih kha tahchunhnak ah Paul nih a lak i Hagar le a fa Ishmael kha nawlbia Sinai Tlang i a chuakmi nawlbia an nufa in an ṭhawlmi kha si ee. Kannih kan nu cu salnu Hagar kha si lo ee. Kannih cu phungning te ṭhitmi Sarah fanu fapa kha kannih cu kha fa kha kan si. Cu tla Sinai tlang in a chuakmi nawlbia si loin Kalvari tlang in a chuakmi zaangfahnak i hrinmi rocotu fa kan si ee. Sal cu a pu ro a co bal lo. Fapa lawnglawng nih pei a pu ro a co cu timi kha dal li ah fiang tein Paul nih a van hman ai ti. Cu hnu ah dal li a donghnak atu nai te van relmi kha Cucaah u le nau hna, kannih cu salnu fale si loin miluatnu fale kan si. Cu sullam cu Sinai Tlang nawlbia tangah kan um ti lo ee. Kalvari tlang i zaangfahnak nawlbia zaangfahnak tangah a ummi zaangfahnak in hrinmi fa rocotu kan si ti kha dal li a van donghter i tuzing dal nganak ah hin a tlangtar hi study Bible a ka hmanmi cu Christian zalonnak. Kei hi Khrihfa biafang hi ka hmang tuk lo Bible ahcun. Hiti chim sawsawhnak ahcun hman lonak a ṭha lo i Laimi nih kan rak hman tawnmi kha si caah Khrihfa ka ti ve ko nain Bible ahcun Khrihfa ka ti bal lo. Christian ka ti i zeicah cun Christian timi hi Bible ah voi thum lawng um Biakam Thar ah. Kha zong kha chinchiah tlak mu. Aba timi zong voi thum lawng a um. Cu cun study Bible nan neih a si ahcun mu a dongh hnu i Bible a dongh hnu i ka chapmi panga hrawng kha ṭha tein caan nan neih ahcun va zoh hnik u. Biakam thar ah voi thum, voi 12 ti i ka ṭialmi hna kha zoh a phu ve bak mi se kha zong kha va cawng la caan nan neih ahcun. Cuticun hika Christian zalonnak timi hi tlangtar ah a um i kha ka van rel lai mu keimah nih. Cucaah kan nih cucaah Khrih nih a kan pekmi luatnak ah hin fek tein dir u law sal hngawngkual ah khan tang ti hlah u. Khrih nih nawlbia sal in a kan luatter i cu ruangah cun zei ruangah dah kha sal ah khan kan tan ti lai? Sal sinak, sual sal sinak nawlbia sal in kan luat cang i sual timi hi a ngaingai ti ahcun sual sal timi kha sual hi zeidah a si timi biahalnak um sehlaw Bible nih hin hmun khat lawng ah sual cu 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 a si ti hrilhfiahnak hi Bible ah pakhat te lawng a um. Cepi na thei maw kha Bible kha um ma? Zeitin na sual eh? Sual cu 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 a si timi hrilhfiahnak Bible a umnak na thei maw? Ka thei lo. Na thei lo si lai. Si, khakha nangmah lawng si lo mi tampi nih an thei lai lo. Cu ruangah cun sual timi cu cucu a si ti hi Bible ah hin a hrilhfiahnak pakhat lawng a um. Mah cucu kuat khatnak Johan dal thum caang li ah khan a um. Van zoh ta hnek ceupi nangmah nih van rel hnek. Kuat khatnak Johan a ngan pali, oh, sorry, a ngan pathum, a hme palinak kha. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si, zeicahtiah sual cu nawlbuar a si. Ah, sual cu nawlbuar a si. Cu sual timi cu nawlbuar hi si cu. A ngaingai te Eden dum kha ṭha tein van zoh hmanh u. Chia le ṭha thleidannak thing kha mu thihnak a si lo. Thihnak thing a si hrimhrim lo. A min ah chia le ṭha thleidannak thing a si. Chia le ṭha hngalhnak thing a si. Mah kha Adam nih a ei tikah a ei le cangka in Pathian nih a chim colhmi bia pakhat cu atu cu mipa hi a chia le a ṭha a hngalh ve cang caah kanmah bantuk a si a ti colh tuk te. Dal thum cang 20 le cang khat cah ah khan Adam nih chia ṭha hngalhnak thei a ei tikah chia ṭha a hngal colh. Cucu Pathian nih kanmah bantuk a si cang a ti colh ve. Asile cu chia ṭha hngalhnak thing ei cu zei ruangah dah sual a si? Baibal cawnnak si ko ve, ceupi ka let ning. Zei ruangah dah cu tluk thing ṭha, chia ṭha hngalhnak thei a ṭhat khawh ning cu van ei Adam nih chia ṭha van hngalhmi kha kha thingthei ei kha zei ruangah dah sual a si? Ei hlah u, nan ei lai lo a timi si ca si. Si e, ei hlah ti nih nawlbia um ca pe si cu. Ei hlah timi rak um hlah sehlaw kha ei kha sual a si hrim hrim lai lo. Cucaah atu i kan relmi khan a relmi Baibal a chinchiah hmanh maw sual timi cu nawlbuar a si a ti kha. Cu ruangah cun minung hi sualnak sal ah a tang timi hi cu sual cu zeidah a si tiah cun nawlbia nawlbuar kha si. Cucaah nawlbia tangah um cu sal tang um ti bak si. Tha tein ruat hmanh. Zeicah an zulh khawh dih lo ahcun nawlbia hmang bak in thongthlak si ko. Zeiruang dah cozah nih thonginn a ser? Cozah nawlbia upadi uartu hna umnak ah cu bantukin Pathian nih nawlbia a nei. A nawlbia kha Adam nih a buar caah Pathian nih thong a thlak. Sual nawlngeihnak tangah minung cu sual ah sual nawlngeihnak tangah thong a tla. Mah cuka cun chuahter kan si cang ee ti kha tuzing i kan van cawnmi a hram thawk hi zeitluk dah a ṭhat. Cucaah Khrih nih a kan pekmi luatnak ah hin fek tein dir u law sal hngawngkual ah khan tang ti hlah u. Galati zumtu hna cu Paul nih kha Khrih nih a kan luatter i zaangfahnak nan um cang. Sal hngawngkual nawlbia khan kir ti hlah u ti kha dal nga ah hika ah ai thawknak si maw? A ṭha kho ngaingai. A tanglei ah a ngaingai tiah cun kanmah keimah Paul nih nan sinah ka chim, cuarpar nan tan ahcun Khrih nih zeihmanh aan ṭhathnem hna lai lo kha ruat hmanh u. Cuarpar tan cu zei? Nawlbia. Nawlbia nan zulh ahcun Khrih nih nan ca i a tuahmi cu pakpalawng thil si ko lai. Cuarpar aa tanmi hna cu Kha a tanglei ka rel thluahmah lai maw? Nawlbia vialte zul dingin leiba aa sertu an si ti kha ka hngalhter ṭhan hna. Zeicah? Cun Bartan cu Pathian nih Abraham sin a nawl a pekmi cu Abraham tefa vialte cu Sinai tlang ah Pathian nih nawlbia pek. Cu cuarpartan timi cu cuarpartan lawng ah khan si ti lo. Nawlbia dihlak zul dingin biakamnak an tuah tinak si. Kha sal ah khan maw nan lut ṭhan lai ti si ko. Kha caanglinak nannih nawlbia in thiamco aa timmi hna Khrih he nan i ṭhen cang. Zaangfahnak in nan tlu cang. A bia hi a mak ngaingai ti. Nawlbia in thiamco aa timmi cu Khrih he nan i ṭhen bak. Cucaah nawlbia ka zulh lai na ti Khrih he kaa ṭhen lai tinak bak si. Khrih hi ka tlaih lai ka ti cu nawlbia ka chuahtak lai tinak bak si. Thil umtuning hna kha fel tein Laimi nih hin thei hna usih law ti. Zeitluk in dah a biapit hnga? Ka chim lengmang mi cu Laimi cu nawlbia tangah kan um bak. Hi khamnak kong hi kan khamnak kong kan hngalhfian khawh lonak a kan dawntu bik zong nawlbia tangah kan rak um caah si. Phung tangah zeicah nawlbia timi cu zei sualnak tuah hlah, ṭhatnak tuah khakha nawlbia vialte.